Malɛ, malɛ ji̱ Kuɔth. Mal mi gɔaa. Malɛ, malɛ. Cɛ yɛ la tɛth lɔaac mi di̱i̱t, cɛ yɛ lar malɛ, cɛ yɛ ner kɛ ciöt Gua̱ndan ni Kuoth. Tɛth lɔcdɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö ci Kuäär Kuoth cɛ kɔn lɛ jiɛc, ci kɔn buut. Gua̱a̱n dɔ̱ŋ bi wä liŋ kɛ jɛ ɛn message tɔt ɛmɛ. Lar ɛ Kuoth tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dun yɛn diaal, kɛ ɣöö cɛ kɔn luäk, kɛ cɛ kɔn yop. Ci kɔn thia̱k kɛ ɣöö banɛ wä kä ruɔ̱n in jadid. Kɛ run bä te ni ti ŋuan ti bi holiday Christmas bi kɛn celebrate. Kä kɔn ni ti ji̱ gɔal Kuɔth ti ŋäc kɔn ɛ ɣöö Yecu kanɛ kɔn dap kɛ cäŋ kɛ 25. But mi lat kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n kɛ mi ci loc nath ci kɛn lɛp kɛ ɣöö bi kɛn Kuäär Yecu bi kɛn ɛ go̱r ɣöö dee kɛn ɛ pal kiɛ dee kɛn ɛ ŋäc, ŋäc kɛn ɛ kiɛ ci kɛn ɛ ŋäc ɛ gua̱a̱th mi ci loc nath. La jakä ɣöö tɛth kɛ lɔ̱ŋ kiɛ bi lo̱ckiɛn bikɛ rɔ lɛp kɛ ɣöö dee kɛn ruacni thuk kɛ te gɔw ti dee kɛn kɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö dee Yecu dee kap nhial kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Kä kɔn ŋäc kɔn ɛ ɣöö Yecu Kritho cɛ lɛ ŋot la gat mi te rɛy deny wal ɣɔ̱ɔ̱k. Ŋäc kɔn ɛ ja cuec kɔam Kuäärä Kuɔth la̱ŋɛ kɛ kui̱dan. Thiecɛ Kuoth kɛ ɣöö dee Kuoth kɔn luäk. Kɛ ɣöö dee dueer kɔn dee kɛ pälikä. Jɛn gua̱a̱th in ti thi̱n ni mɛ. So ci kɔn lɛ ŋot guic kɔn gat mi duŋ tiit. Ku kɔn go̱o̱r kuäär mi di̱i̱t mi dee kɔn luäk. Kɛ kɛn rɛy ko̱o̱rä ti kɔn thi̱nɛ. Ŋa̱cä jɛ ɣöö cuc na lɔ̱ŋ ruɔ̱n walɛ kä ca ruɔ̱n mi ci loc nath. Ci jak ɣöö cɛ jiɛɛk ɛlɔ̱ŋ, cɛ jath ɛlɔ̱ŋ, cɛ kɔn pi̱n ti ŋuan ti dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ la̱t kɛɛl. Ti dee kɔn mat, ti dee na rɔ com kɛɛl. But ŋot ɛ diɛw jɛ ɛ gua̱a̱th mi ci Kuäärä Kuoth ɛ rialikä kɛ ɣöö dee kɔn slow down, dee kɔn ti la tin la important rɛy tëëkädan, dee kɔn kɛ ŋa̱c kɛ ŋuni. Walɛ tëëkɛ riet mi tɔɔt mi go̱o̱rä ni ɔ nyuak kɛ jɛ kɛ jɛ. Kɛ lalä go̱o̱rä lalä neri yɛ ca gua̱a̱th mi bɛr kɛn kɔn lɛ mi jek. Cäŋ ni mɛ nɛy Sabbath school ni a lɛl ɔ kɛ every Friday. Ŋot ɛ kan message kan ɛ mi thop kɛ jɛn group dan ɛmɛ kɛ gua̱a̱th bɛr. So lar ɛ Kuoth tɛth lɔaac mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cɛ te kɛɛl kɛ kɔn, cɛ kɔn yop kä cɛ kɔn gaŋ. Ɛn ciök in go̱o̱rä dee kuën kɔn walɛ dee kɔn ɛ jek kä bok in ca li Nyuuth. So cɛ mɛn cɛ lar Nyuuth ciök kä 3 bɛth 21 jɛn bi kɔn ɛ kuɛn ɔnɔ. Kä cɛ lar ɔ, cɛ lar ɛn ɣöö bä ram in ci tiam jakä nyuur kɛ kɛɛl wi̱i̱ kɔam kuäärädä, ce̱tkɛ ɣöö ci ɣän piny puɔ̱t kä cä nyuur kɛɛl kɛ Gua̱a̱r wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Nyuuth ciök kä 3 bɛth 21. Cɛ lar ɣöö bä ram in ci tiam jakä nyuur kɛ kɛɛl wi̱i̱ kɔam kuäärädä, ce̱tkɛ ɣöö ci ɣän piny puɔ̱t kä cä nyuur kɛɛl kɛ Gua̱a̱r wi̱i̱ kɔam kuäärädɛ. Bi Kuäär Kuoth bɛ yɛ poth kä bɛ yɛ yop kä bɛ yɛ gaŋ mɛ mi ci kɔl inyɔk ɛ jek. Ta̱yɛ thil rɛy köör lät yɛn ɛ bum ɛlɔ̱ŋ. Ɛ Kuäär Kuoth ɛ yɛ poth ɛ kä yɛ yopɛ kä yɛ luäk ɛ rɛy tin diaal ti lät yɛn kɛ. Kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ.